Wigilia 89 to również Anny Mięcie. Jezu Maleńki, Teresy Waszko i kolędna za domy Mariana Kosińskiego. Muzyka do tych kolęd skomponowała ksiądz Marian Kosiński i Jean-Claude Hoffman. Rekonesans słowa 1999. Rekonesans. Poetom przystanie na etapie wspólnoty dobra w żywym słowie. Duszniki Zdrój.
Jeżeli jednak uda się nam rekonesans słowa, proponuję wierność wierze, nadziei, miłości. Proponuję serca mowę w naszej najnowszej, być może najtrudniejszej rzeczywistości. Jeżeli teraz uda się nam rekonesans słowa, starajmy się dotrzeć do sedna, do sedna treści, które łączą, a nie dzielą, które przetrwają w każdej koniunkturze i pozwolą na jedność w rodzimej polskiej kulturze. Jeżeli mimo wszystko uda się nam ten rekonesans słowa, błagajmy o siłę ducha, o romantyczną gotowość, zwaną inaczej obowiązkiem powinności. Wbrew wszelkim zakłamaniom i zgodnie z prawem miłości. Jeżeli uda się nam rekonesans słowa, poezja życia,
tym, których kocham. Wdzięcznie dedykuję. Poezja życia. Widzisz piękno wewnątrz, zewnątrz stworzonego ładu. Daruj bliźnim modlitwy obłok. Obłok istniejącego cudu. Słyszysz wiosną pieśni, symfonię, wierną poezję życia. Czujesz dobro w człowieku, w świecie. Buduj je w działaniu. Szukaj szczęścia, znajdziesz je w ukryciu, w pokorze. Pojednanie. Szukaj szczęścia. Znajdziesz je w ukryciu, w pokorze, w pojednaniu. Napisane w Skoczowie. Tam, gdzie Gustaw Morcinek tworzy. Thank you.
dom. Stąd wychodziłem na pierwszą drogę życia z pajdą razowego chleba w szkolnym tornistrze. Stąd wychodziłem porankiem i wieczorem, dniem oraz nocą, w obok nadziei oraz mgłę niedoli. Stąd wychodziłem na pierwszą własność rozwianych myśli, młodzieńczych uczuć i romantycznych przygodą czynów. Wciąż wychodziłem z domu dzieciństwa o każdym czasie siłą własnych słabości w blask ożywczego słońca. Tu mój dom, rodzinny dom. Tu korzystajmy, miła, z odpoczynku. Trzeba przez ludzi dojść do nieba. Tam będzie pełnia dóbr, radości. Stwórcy zawierzyć trzeba. Litania do Chrystusa Sosnowego. Przez zasługi przebytego życia w trudzie, dobry Boże, gdy gasną oraz stają ranne zorze, modły nasze, przyjmij Boże. Życie nasze wkracza w krąg słabości, daj wzrostaju ognia dla miłości, przejść bezpiecznie. Codziennym wchodzenie w obszar znoju, na życia wertepach blask pokoju, daj odwieczny. Za ilość bezmyślnych strat w nieudolności, za tumult poniżenia człowieka wśród podłości, przyjm żal Boże miłości. Bez kresie otępienia umysłów, skwarze tęsknoty, za nadmiar strachu, stresu i ludzkiej zgryzoty, przyjm żal Boże miłości. Na rozstajach, w rozłąkach, po zniszczeniach wojny, aby naród pod orłem białym,
trwał w Tobie spokojny. Spraw to Boże miłość. Teraz przed Państwem wystąpi chór mieszany parafii świętego Jana Chrzciciela w Niszczwie pod patutą Władysława Rakowskiego. Chór powstał w 1983 roku z inicjatywy proboszcza księdza Brunona Grajsku. Dyrygentem chóru jest były dyrektor Szkoły Muzycznej w Cieszynie Władysław Rakowski. Chór śpiewa na ulicy Leśniach Kościelnych w swojej parafii. Gościnnie koncertował w katedrze Chrystusa Króla w Katowicach, w kościele Jezusowym w czeskim Cieszynie i w kościołach regionu Cieszyńskiego. W roku 1992 koncertował Saint Honoré we Francji, a w 1993 Antwerpen. Pod patronatem pana Władysława Rakowskiego działa także rodzina muzykująca Rakowski. Składa się ona z kwartetu, który stanowi Leszek Rakowski, pierwszy skrzypce, Władysław Rakowski, altówka, Halina Rakowska-Waniewska, wiolonczela oraz Danuta Rakowska-Heczko, fortepian i organ. Solistką rodziny jest też wydarzenie. Tycjusz, kolęda miłosierdzia. Rozanielony w błękit cudu spłynął Duch Pański nad wszechświatem, zwiastując prawdę odkupienia na zawsze, na wieczność istnienia. Tu miłosierdzie Boga w błękicie cudu trwa nieustannie przy człowieku. Tu w Eucharystii Zbawca czeka. Jest rajem niebios. Czas ziemskiego trudu.
rozpromieniony w każdej duszy idzie wszechmocny. Małe dziecię, bóstwo potęgi jawi się skrycie. Skruchę grzesznika zawsze usłyszy. Rozsłoneczniony w Bożym raju zamieszkał łaską w ludzkiej duszy. Ukazał przepaść nienawiści. Przybliżył słońce odwiecznej miłości. Rozpromieniony w szarość trudu, anioł stróż stał się twoim bratem, przynosząc radę w bezradności, światło rozumu wśród ciemności. Rozanielony czas polskiej kolędzie jest ocaleniem w jasełkach wierności, staje się prawdą ludzkiej powinności, gdy rydwan dziejów w nieznane popędzi. Tu miłosierdzie Boga w błękicie cudu trwa nieustannie przy człowieku. Tu w Eucharystii Zbawca czeka. Jest rajem niebios czas ziemskiego trudu.
Nutka nadolizia. Obiecała nutka słowu wędrówkę w radość tęczową. Po przecudnej polskiej ziemi od wiosny aż do jesieni. W tej wędrówce spotykali szarość wiernej codzienności. Czas mozolnej powinności Bogu psalm życia śpiewali. Obiecała nutka słowu wędrówkę w radość tęczową. Na rozstajach przystawali, podziwiając urok wiosny. W cieniu rozłożystej sosny bzów poezji dotykali. Kiedy weszli w błękit lasu, zajaśniała baśń tęczowa, nadolziańska, kolorowa, na groniach naszego czasu. Obiecała nutka słowu wędrówkę w radość tęczową po przecudnej polskiej ziemi od wiosny aż do jesieni. Z pieśnią idzie grajta jucha, trubadur i wajdelota. Akompaniuje im słota. Ludzki los w lesie przystaje, a obłok w błękicie słucha. Obiecała nutka słowu wierność i radość w baśni kolorowej, w księstwie nadolziańskiej ziemi, od przedwiośnia aż do zimy. Cieszyn, przedwiośnie 1999 roku.
Liryk wspomnień. Wspomnienia przychodzą do nas ciszą. W każdej godzinie istnienia na strunach duszy w istnieniu poemat kołyszą. Jawią się wsielance szczęścia w codziennym trudzie, w cierpieniu. Wspomnienia bywają sielskim rajem lub inwazją zagłady w mroku wojen, tudzież na bezdrożach. Rozkwitają urokiem wiosny nad ruczajem, zwiastują ocalenie w łasce, w kolędzie Bożej. Nasze wspomnienia biwakują w ciszy, jak serca ogniska. Żarem treści płoną. Nasze wspomnienia wędrują za słońce. Za słońcem odwiecznej prawdy stają się życia osłoną. Nasze wspomnienia wędrują za słońcem. Za słońcem odwiecznej prawdy stają się życia osłoną. Lewin Brzeski w sierpniu 1999 roku wszystkim uczestnikom koncertu kolęd na Dolciach 13 i 14 stycznia w Cieszynie w darze modlitewnej radości we wspomnieniu wdzięcznie dedykuję. Wraz z muzykującą rodziną